ꯑꯁ ꯆꯦꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯦꯛ ꯐꯖꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯕ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯁꯤꯛꯆꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯔꯨ ꯁꯨꯂꯨ ꯂꯨꯖꯗꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯑꯩꯕꯣꯛꯇ ꯆꯦꯁꯦ ꯐꯣꯂꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦꯟꯅ ꯁꯦꯟ ꯃꯥꯡꯕꯅꯦ ꯅꯉꯣꯟ ꯇꯥꯏꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯕꯒ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯒꯠꯅꯔꯛꯑꯦꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯛꯇꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯅꯨꯃꯥꯟ ꯁꯥꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯁꯨꯒꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯡꯕꯅꯦ ꯁꯨꯒꯠꯂꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯨꯞꯆꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅꯤꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯧꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯔꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯇꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯤ ꯎꯕꯁꯦ ꯀꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯒꯧꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯆꯟꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯟꯅ ꯃꯆꯤ ꯁꯥꯡꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯜꯂꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯕꯨꯡ ꯒꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯕꯅꯤꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯒꯣꯔꯣꯁꯨ ꯃꯆꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯡꯉꯕꯅꯤꯍꯦ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤ ꯀꯞꯄꯕꯣ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯣ 이병헌 내가 너 많이 깎았누다. 아무튼 너 세 아무튼 너 세. ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏ 도이비. ꯍꯥꯏ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ My love. ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤ 그래. 라오. 마sak 벌디 팬이 영어래. 좀 농먹이네 가가 하이라가 말아야 저러거니. 왜 가리 한 번씩 플러스 암링이드나. 좀 답답하야가 말아 좀 저러거니. ꯍꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯣꯅꯣꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯃꯨꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯂꯥꯛ ꯁꯥꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ 자라 해. 뭐이 마붕 ям 잡아 티봉나 라요이로 두고 마나 파이브 티가 우리 까는 뭐. 자, 플레이 홍지. ꯍꯧꯔꯤꯁꯤ 또 나기 좀 때려내나 봐. 나 거기 왜 아직도 미노? 자라. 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 거기 봐 누구 눈치 알게 들어. 치야. 거기 봐 누구 눈치 알고 브라. 하. 거기 봐 누구 눈치 알고 브라 봐. 나티 낭나시부 아속 얌나 와칸 따드리시부 가리기노 카나세나 떠들어서 파자나 하이나바 야드라 하이바 이마 뭐호싱도 세이나가 나트르디바 찐나가 하이비야 아무것도 나때 미 카나바 가이시 얌 파자보이 칼루라보 낭나 이마 토이비셰 아이기 디네 이천 누피네 문나 칼루르디네 코네 토이바 모옹두디 하톡분에나 파바자니 낭기 칸바다네 이마세 레이펑 캉드라바니네 가야하다노 네마세 나티네 낭나 미 카라 카나 코이 카라 소파두나디 미 오이바 야로이네 아이제 타박 그냥 소닝거자니 나티 슈닝가가 낭부카나나 슈누 하이게네 오 호지기 마탐제 방가는 시엔 탄바 야바 아마트 레이트레 이마 까리 레이타니 타박기 타박 막다니 나탄디 달라가 이마 ꯂꯧ ꯁꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯛꯁꯣ ꯊꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯣꯛꯇꯣ ꯂꯤꯛꯁꯣꯅ ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏ ꯆꯨꯞꯄꯒ ꯂꯦꯜꯂꯤꯁꯦ 오 아이네 낭가 낭나자바가 감자포 나때 오 쪼뿌로 낭기 코이도 ngagi mahutane sana khawjawam he 오 이마 ngasi디네 산악이 nga 오이나 파라기나 자 ngasibu karam thodoino khangdri me ibo Hey, khoijaiduga karaiduna
바보 거기 좁은 너트라디 거이제이지가 누피 거이 찔르거든 낭기 삭두다 까나이는 피니 야비르케노 아두부디 바봉나 뽑는 사나부 그냥 부전이기 헤이 나빠 코이디네 파캉 오리가이다 니빠 투에나 레샤비나 코이탄 타나리미 네이버 오 야래 맞도 얌 레롱가니 바봉기네 박항오래 포도도 아이고래 얌 파자 그래 킹콩말이 어이 코이 쇼부가 사키노 나 삭두다 나 감다 파로이네 헤이버 마유 마카이 파니게 하이데드나 차히나 넘버 4 칸다 마시데 거비야 너희 다 레브라 ꯑꯦ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯒꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯗꯣ 그이노니 마는 따라 올라가 그돈은 썩으잖아 ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯖꯪꯉꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯇꯤꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ 어 ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯩꯔꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ 예, 끓여봐. 그게 나물레로지 서구리게 좋은 게 하오거든. 어디보 낭나 시왔다 하시디 빛 컨택티에 ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯒꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅꯔꯦ 에이, 어디 민공도 너 대다 사업이니? 나티, 아빠이 또 더벅시 가이노. 로 꿈바하라 다음 대에는 꿈이가 이렇게 꿈만 또 해야죠. 지시비 로이 portra. 뭐 말인 따라봐 타박수 박한니 까이 샤오닝 남자네 누피 뭐 지르가 라이브 영니고 ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣ이 ꯗꯗꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ 니 박한니 까이 꼬이더니 실리벌 아몸 꼬이리 ꯇꯥꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯃ 꼬이비 라리가 해오다 보나 본 거이세 얌 뺀데 얌 짜그래 아두나네 이센디네 얌 까노노 아이네 너희네 분 거이 말렘도 인트로나가 자토 프롬트 영국이게 떠이지우네 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯋꯥꯠꯂꯦꯅ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯍꯧ ꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯆꯤꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯕꯅꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯃꯤꯁꯦꯉꯣ ꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯀꯥꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯟꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯟꯗꯦꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗ ꯆꯪꯉꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯡꯅꯒ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯆꯪꯉꯣꯏꯗꯕ ꯅꯃꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯌꯣꯇꯦꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯕꯥꯏꯅꯦꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯃꯗꯅ ꯏꯕꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯂꯦꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯎꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯣ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯌꯣ ꯃꯥ ꯑꯌꯣ ꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯧꯕꯗ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯊꯤꯟ ꯅꯥꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯥ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥ ꯃꯊꯟ ꯇꯨꯒꯤ ꯇꯨꯔꯒ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯌꯣ ꯃꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯕꯗꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯌꯣ. ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯍꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯍꯦ. ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯈꯣꯡ ꯁꯤꯑꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯟꯀꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯃꯣꯠꯂꯦ. ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯁꯜꯂꯨꯔꯤꯕ. ꯍꯥ 이자보 속브로 속대대 이마. 하이마 랑렌 얌 타자디에 정올라오. 아스. 아유 아유 아유. ngasidiне ichala ise nga ahawba ama charaga ahinga lekthoga hayeng hangadaban. Hoima. Langlen nang sokti sokte ko. Askarino. Anaba mafamsida. Idi thokdrebu manungdi thitle he ibema. As. O adudi horen hidak dai ba haiduni. Nungsia aini yam saungningi dine. Noi asidane nupa ama khoijopa lerameba. Aina ne amta hogat biyo na lauba. Sukta tasana da bani. Aduga ne kona ne soli jing laiba. Aidine masaktu ubada napning banaba. Nappasirabu khalrabani ma. O nang na khoi da palakbada ai ngasai na khangi bema. Adui no pa do khoi da fatsana ngawbani. Mayam da ne khoi malem haira khangnabani. Oh, khoi malem ba. Pana dum bhazarina. Nungsia adu khoi malem do. Yengbadadi nupagadi maline. Ayo yo. Ibema nangi dong ngangbidu mo horaba. Ado ngai khone nangna yam thajana la isbu career bu thabo lerage. Ibema exam hek lo hibadagi ibema de khoi daga sunglak lak pipoti do. Aina noida laksariba. Yam la hanindraga hangroro. Ngai khoi sum hangbani. Masi nupi jidi. Ado farene. Ekoi khungi la heraw basu kuidre. Adu loidribok nang hankrano. Adudi akhoi paung na ngoidro. Babung ko ima hoidi ayana badum hainage. Aina chahi chupama like tambagi leibadi yaraga nangna khoida matam kisi katang leibadi kedoba yaroidoiba. Nangnabu yanaba ngangnagedi aigidi kaisu kaidi. Farese atai wari kon sanarse na finarondo amta hanong do silao. Ayo yo yo. Si hekna habagane noigi khoi malem de hetening sangakpa. Ngasidi nganna horamida. As sak amata chanadrabla tawrisibo. Yauraba ngaranggi amusi pang ngairamena katai ka hula koi warida. Oh, Itaw se thumo ai bro. as si thungbuga lari dai to. Ai koi lekai de hello ma thwe na he. Kainone aisbo. Karai da thoibe hello. Ai di madugi hello do phada ba yadra. Adudi nangna khalije doctor hemugi type da nungaina leirage sinine. Era ai gidi doctor hemogi hello adu maina ne. Mina uba yada ba hello du din na te da. Adudi anu makan ki hello ni ne. Marang bangka dinu hulde fa le ta theng na ba gi. As ma je ning sing ba ne. Le chekari to shalu yada. Kainone aisbo. Hello ibo lairo yang lakrane. As ai no hai sili. Mi hello ni hai. Mi hello ni ying mi je. As masak o matawo. Hello idagi heno fajai he. Kudi no ma tinreisi ko. Nangna si taw ganja ka ti thalate ko. Ye. Era ni mut lai khala kan sida. Adu ma hapu chen dalan. Itaw na ngasai ding ngang i wa ti doi ko di no khin bo ma ta khangdre. Adu dai ko chu hek singna rai ba. Ai khoi maning lekai hi nungsi khoi de ne. Kadai de no khangge masak ka ji nap khabi lai sabi ma. Ai ye madu urubada ai gi thamoi ji. Mathu ma khangre da. Ngasai na tumai na ko arti pharo to. Katai da gi hello ibo ai bane mi hello ibo ai bane. Ai di ko ku ngoro ni. Ngau bai bu
이루가 루자네 칸드라폰 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯒꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯁꯛꯇꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯣꯏꯗ 에라 ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯣꯏꯛ ꯐꯥꯕꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ 기야에 파라주 아이 호직 롱 야레나 꼬에 칭어버네 호직 ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯀꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯣꯞꯄꯒ ꯄꯪꯂꯩ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯣꯞꯇꯨꯅꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯆꯤꯟꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁ ꯈꯨꯠꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯆꯔꯨꯅꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ 이베마 아이디네 와제르수 능시바 마기 마카다 레이제게 하이앵네 사나나 땡타가 있으려수 이 서울랑비어도 서로 마시 누피제 파기파기다기 와칼가디 아이호미자니네 아소크이나 난가 이가 로이나락바시다 노무타 아이부 수마이 하이크라바 아이나가 수마이 하이리 이사 로이라바니 이베마 ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯣꯕ ꯍꯣ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 말렘 시 머fam제 수갑갑대다 아이디 아이 머fam지가 얌 짜나리에 아이디 ngạc 보기게 năng 좀 보러 아이디 사이 좀 보러게 ꯅꯨꯡꯁꯤ 아다 ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯨ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪꯂꯣ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯂꯣ ꯑꯁ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯤꯅꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪ ꯏꯆꯣꯞ ꯆꯣꯞꯇꯅ ꯇꯣꯛꯅꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯄꯣꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯂꯣ ꯇꯥꯃꯥꯂꯦꯝ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄꯝꯃꯤꯔꯣ ꯉꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯗꯦꯗ ꯅꯪ ꯃꯨꯛꯁꯣꯛꯑꯣ 어이 이심도 좋고 까고 가더라 ꯉꯥ ꯇꯥꯟꯁꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ 능시 까지 손오노 집어 그거 살로
소노디 낭니네 주리세 에 아이부 소노 수이 가이나 헤이 나이 샤커니까 부고 살로 레사비 앵원다부 아담 티네 사우리바 파캉 능세 핵 소노 주람드라바 ꯉꯛ세 켄비기 붕어 ngasiне aini sauktarane ko khoijejin namai kalakani ko nang ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯗꯦꯕꯗꯥꯁꯅ ꯄꯥꯔꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯈꯣꯏꯖꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯟꯇꯣꯛꯑ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ hinungsi masini bije yam thuna puro sakro so ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯣ sonogi ni piduna nga loi tangai redana mihin ngese a yauri dai ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦ hera ta budi ju moi mi changjangida ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ ngarang asomda chatlubudo adudi keji 30 amuk laura'idana madudi ibani gi kharadi leiredana ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯗ 시 각다로 인남 시세 온비로 Ôi, ôi ba ni gitu tara pinamu. kaya piuge Kun, ai yamalli noigi chana naba khara tara kunji loro ko ayengsu thanamu ko ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯌꯦꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯦ khangde dai chemchi magi bu kadai bhau yongna tawman ba ngamdoino ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯖꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ khangde dai chemchi man hena ngangna ba wa khare khoi khara chop ama khara taw ngak ta tumina laiti ꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯀꯥꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦꯀꯣ adugumba gadi amat he tawdi he chemchi tabudi ko tabudi tabudi 시디 코이 말림니나 낭나 코이 삭 파자바지 하울라이지 아따 이거 어르모이네 코이기 마땅 어른거네 봐 어이 노이 카르디 칼로 어이 아 아두는 오비아르 거 레이히미 까이칸 답다 ꯃꯥꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣ as kai oi gene khoi matang ni dana ꯃꯥꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯂꯣꯏ ꯇꯛꯈꯥꯏꯒꯤ khangdreda tabudi khoi chupase tanbu talle dai di ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯑꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦ babungi wa ngata nateba ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯣ nungshoi da lakbi sono do yam hende da madu ai ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯀꯣꯏꯈꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ as yare se ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯥꯞꯄꯤꯍꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯤꯡꯉꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯝꯃꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ o adu ore kok thiro dana ꯋꯥꯊꯤꯔꯒꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ hoine adusu yam aruba mani ne ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯑꯃꯗꯣ ꯀꯣꯏꯁꯟꯅꯕ as ꯇꯧꯔꯣ yare da lo sasi lo thingi lo ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯤꯟ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯊꯟ ꯐꯥ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯥꯗ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯁꯤꯔꯣ ꯁꯥꯔ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯣꯁꯄꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯅꯞꯄꯤꯕ ꯑꯦꯁꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯦꯁꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯇꯧ ꯑꯩ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛ
소리 뽕세. 너 몰라. 아니 하이시 너 물이네. 시덥다 라. 에이, 거기는 거기 갑답네. 얌다는 또다다. 거기 제이신 깔라까니고. 사 마시 꼭다 아미 똑똑 말 그다 좀 찔러 하는 거지라 에투베 헷. 너 지금 기경대. 그러면 슈퍼도 수 아이세. 에사이니 에사이. 보이 슈퍼만 아이건다. 그이도 보면 되노. 사 기부부디 견기 비디라 아또 사 마기 몸 기자 숨 거기 랑는 시고 나오르 보자라. 실람 다시도 부. 만나 힘게 렉사도 내리시고. 랑nen치 ngauti habdi aro ngaubudu netro esai goiba akoi sarda ho ya tibo 샤르샤르디 하르가 생하르테 하레니 아이몬다디 마 얌야이게노 마나숨 아이몬다 숨 우나시 야도비 와니 케도 aidi sonu medabuda yadobe khalure 카누노 마나이세 얌야하르 자니 미나 한가수네 야이네네 아동 궁거도 마신 파시는 마롤마 마나 간드나 아둠 레이니 에 코이닝 터 와암다 하이게 나오네 시무시 떨어기도 마시. 시. 뚜뚜뚜뚜 혼자오 다 다르디 라무니네 koine khoi sardi matingya ji to hamam jarum ko 아두다보 에사이 거비드나 마밍 살리버니네 그래게. 아 그노니 노이 샤시다 니 토이 거비네 샤비바 락브로 마삭까디 예문 누가이브네 누피도 아이 타와이기 그노니네 에이 강대. 썰어. 아 그노니 아이시 에사이 에이 썰어. 에이 썰어. 꿀 너서 사시 통계 사포티 에이 썰어. 거기는 거기 갑답니고 너이. 소이로. 썰어. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯅꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯒ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯅꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ अंकल अंता गाइमी खोबा 거비를 다이고 돌비라브라 아우 마네 अंकल bema nang mitai siam haloi uro ko हाइडी सिबु अंकल सिबु अंहांग लो angang nat panataba ai se pakhang ni ge ma era nuksi nang su namana bisni kra takiya to ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯠ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯎꯅꯨꯀꯣ namanda pakhang ingwanda angkel ko fajabro ngasiꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯗꯒꯤ अंकल ꯀꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ noina kal korpuda ai ge saubase saina mapan ke tawram adugo noina le shabi orambuda saubidram aidi malem dona le shabi da sauganba pakhang nateda ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ nusi handaksi malungoi madu masadu khar nuai ten to aduna sathopa yada ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ yam kanna ngamdabdi oramai sumna sum nuai ta oramai ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯣ aise mamala kaida thaba ma satke to adugo sangamordi sangamodere ke kari hai gai no ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ nangisi haining mabdi le malida ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ leirati aigi wadi sasare to faiko ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯅꯦ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯁꯦ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯁꯦꯕ ira adubu yamu thabak to nga silalore dna ai to hiyo nasi tagi dine koi na hen khalo ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ai da harjini koi na re yare mari lai hen khalo walo le ai huji mayum yor ta khairu ado noi su nabu ngai ye matang di silanding ko ai chale
ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯔꯣꯀꯦꯠꯇꯩ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯌꯥꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯊꯤꯟꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦꯃꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯣ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ 이마ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯅ ꯎꯔꯦ 이마ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ 이마 ꯍꯌꯦꯡ 이자나 ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ 이마나 ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ 이마 ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ 이마 ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ 이마ꯁꯦ 와라마니 이몽ꯗ ꯉꯥꯏ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯕꯨꯡꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯕꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯆꯪꯒꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯕ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯇꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯙꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯪꯅꯩꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯣꯏꯒ ꯆꯣꯞꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯣꯞꯇꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ 이베마 이샤니 타갓베기 와나티 아이기 이샤데 레이버 누피두디네 누가이도 이샤니 나다 샤바다 마사도 나놈 남도림네 비에마 꺽토르케 아이기 이샤니빠 차마칸 만부도 이몽들 내는거니 파마 모이 비에마 아이 꺽토기게 셰 시다 파마 뭉고 펌. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ
Nói rồi nè. Pháp mộ. Pháp mộ. Nói bu. Chúng nó sum lạc ra, cái tan gì hay nữa. Tawdi maga ongtang unasena nungsi koini sumla ambani. Adudi irai lai kaino. Hayeng hekta unaro. Adudi hayeng kadai da unaseno tabudi. Hayeng si hum adwai da. Maning singki lamhangda thengnar si kaino. Adudi yam nungai tabudi. Ekoi mu chakrage. Hoi yo. Tawdi chalu hi. Ado tawdi soidi soina dabi. Tawdi gisu aina masili bani ko. Kaino hai chibo. Langlel, nuksi, chaga ta kichi kai ko. Kaino ai gi amma. Toibi, imadi hokraba. Thabak chakre da. Kaino hajibo. Arang da masangam dena chaku chadraga kamai chakriba thabakti. Aina su chakhrano na phanakana haibane. Adubu yade da. Toibi, imase wabane kam thengabane. Ima gi wabase khara phanaba aishu like tambase to asira khangde da. Kaino nang haidubo. Koi ware nang laitam to di kana haye. Madu wadu matung hainu ko. Yengo Toibi. Sulabi imana ne. Nunjunu sa khangda makai. Migi lere kulak chatuna. Yotek thangtek khomli base. Nangi chawraba munglandane. Imana pamjaba asobo officer do. Nang heng oiragane imagi laman singgadabane. Dada. Matungdane adum wakhando laik tamur habado amon haiganu ko. Sese laik pato. Hema, tu mi mani ni. Holang len. As. Hogolo me. As karino. Mi mang nungara kansa. Nang ni Hoi bi ma pung se ayo re haibane. ha. Thawai wa bana sari ba. Aduga nungai na tum lei ne. Hauzik pung kya tagrage. Ahuma ga hengrabo. Hen budi hen triye. Ado tarakadore haiba. Adudi ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯪꯉꯝꯃꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯪ ꯐꯥꯎꯅꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯅꯦꯕ ꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯃꯪ ꯐꯥꯎꯅꯖꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ As tabudi chalajira. Ngaktang phongbi kai. As si chum phamala ka dugdino. Khoi chu patro. Khoi wabu nuti gi chop le du bu. Nong phadok asik pang mafam sida phamji kai dog ya. Ngasi nang langleng ng tong nabiyo. Tabudi kariba ai ga langlen uno ba. Asing mani male. Langlen se isam sam nang objabi. As Uksi lam si jabi ni pimasan. Man ba suki matik ng si jayab se. Ay kang. Ngasi se nang gamaga una ba ki program do. Ay ni yathokre. Ira tabudi. Natay jada ba chasilo. Ngai ko. Malem. Nupi oi bi mana. Ikai ki wang wala na. Nusi phongdorok pa se. Nang kasik tangkal. Mi bu ikai pi. Tabudi. Nanaw no kari oidana. Mi bu ikai pi dino. Nanaw se hujig adugi matam nate. Law, sanam toksilo. Malem. Nang nalang ni mupana nusi drabasu. Ngasidi. Nayabagi mai ga. Ko am tumwer basu. Langlen mo nabi. Natrabadi makhoi na ibu yam lan laukrani. Tabudi. Nang isilak pa jima. Nungsi amase aikoi thikene sawar male. Nangna thingan je bana tro. Yare kok sa lao. As amta ngai khomi nungsi. Kari mu hai gi hai no. Ado as kaigino khangde ba. Ngasine isaga se as pai de kai seida. Nangna bu ikai ri ba. Yare be ma. Tanga lao. Tawudi sao be de ko. Khara thing do khre.
Ai, tiga pada pare. Pumen pamen awis pangore. Hai sibu kari pumen paumen horage. Kasi na tita. Mana noi sum tingak patu puta. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ Langle. Paumina pubu paugi kachikten. Ai ning bawadi thamoi du kokthom hom leramgani. Ngasidi nasa thengnarabina te dai na jaro. Nuksi bani dine aswai bok sum chalagane. Piru hobri yemuge. Foira sarugi. Piru chabase khoi topai khoi di chakau yam pai. Lo nuksi lo. Se Poi ba thengrani. ben sanao zahoro. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ Ekoi saida leiramage. La oda. Piru kai ga thengrani. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯗꯥꯏꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤ ꯎꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨꯅꯦ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯄꯥꯜꯗ ꯈꯛ ꯌꯦꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤꯅꯦ ꯅꯊꯟꯗ ꯇꯥꯛꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯐꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯆꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯉꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ Langlen. Langlen. Langlen, imana sak loi hore. Charor silao. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ Nangna chadraga aina kamai chadoino. As, Langlen. Nang kaisu natabda wakan yam henjana khalaba male. Tamalen gi wabu ngahak ki panghang da ngangbadubu. Kemte khaluno ba. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯤꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅꯤ As, Langlen. Nushiba haibasidi. Thonarani khalamba kayasu kainaba yauri. Unaba phawba yaramdaba kayamasu thonakhiba mayama ma yaursidi. ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ Kayo nang haidubo. Lairo yaudana chatpa tawhaidi. Lairoi phawba laikhidabdi yaroi ko. Lao chaka thonaba tawrsi lao. ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ Mai keno. Asiu nuksi nate ai mili mamai tugai be. Ai minna kai no ta. Nang si ga la wi me si ti ta. Achai re de ta. ꯍꯣꯏ ꯉꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯅꯃꯤꯟꯅꯅꯒ ꯆꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯣꯁꯤꯅꯤ Kikakale gaida. Asilu isi power jabo. Era heloi pabra bu tumbam jabum khangdem tokni ko Hꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯡꯖꯔ ꯇꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯔꯝ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯔꯅ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯏ ꯐꯥꯔꯨꯔꯁꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯣ
ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯤꯔꯛꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗꯦꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯦ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯉꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯦ ꯇꯥꯒꯣꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯑꯦ ꯉꯜꯂꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁ ꯇꯥꯒꯣꯔꯣ ꯃꯩ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯪ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯨꯏꯅ ꯌꯦꯟꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯦ ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯦꯅꯦ 아직 막 뽕이 왜? Nang kaya sabi. Di ka na kanu hydra. Ama mapan warak te bomasa. Nang kana mi kana wat. Nang kana no. Ano no. Ya ni kana wat ye. Ta wo yung da chi la ba. Malem. Nang tang marusi. Mausagi man nanti. Kasi tawdi da tabudi. Nang matam pumnamta ay gadulay na binaw. Nang nayama ingon dati wala sa kanya. Hayo, inawi ka ni pendable. tabudi langlen na ibudi yang walaw raman Nung siwa da may pakla nang na. Kung ning chonda ka na teta. tabudi nang no so ibu lana laro ba ay sune thawai pa ma miyoy ba Malem. hayenggi khanbada asi tumroy da ba nawgi punsi sida nuksibagi polum amang phubudo nang na pamkiti dugi Malem, nung siwa ba set. Miyoy ba kogi. Punsigi kan para ba tangkap. Tang labas sana lupa lan tum na pao ba. Nung sibagi mamale pangaman. Nang lupa to umalem. Lang len cham labat khabol kain ge kanya. piglaba thogdo kaya na nanawgi thamoy se masidi langlen ni nungsiba na pungtan tan kare hayeng mag bagi manaka satuna thamoy dilay bunung siba singse loina phongtoge Good. Kangin ka bani, pungto ka bani. Nupa siya din ni. Kanti sa silaw. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯅ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯕ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯨꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯗꯕ ꯙꯥꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯙꯥꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯠꯂꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ 이비엠아 ꯅꯪ 파킹 파우바 틴비고코. ꯍꯣꯏ 이마. 다다! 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 이마도 마사양 가는 건 없어. 윰다 자신 나와다다. 마모. 이마, 그대로기 이마. 이마, 또 방우시. 나가시 더워 얘. 이마, 이마기 확장시. 양해는 숙진 그래요. 제 또 ต้องรู้สึกต้องเสียไอ้การที่ยังมีไอ้ชอบไอ้ชอบไอ้การที่ยังมี 근데 다다 얌 투는 라오. 마마! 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 말렘, kay lere. 마마다 기놈탕 기나 라꾸네. Ngo, kari tane jeb na mamaga. 마마, 그 마도 와칼 따드나. 아슈다 아루 필름들 해오리. Nay mabo. 호이 마마. 이마게 나버시. 셀 크라상다 말해. 아두나 마마다 셀가 레르가디. 마마nakta laga sel kitang mating pangbiguna lakone. Malem, ay isagi mating se yam pangning mani. Adubo, handak mama na ne. Law kro lo silo bagine. Sel amat talay tabani mo. Yaragadi mama na mating amat tawar su simbiyo. Malem, nang mama waron. Hausik ne, sinna bayaba lambi amat talay tebungo. Ay na hari se asyang mani. Nang ay bu waron. Adudi, ay mo sasaragi. Yor. Sen pugi hay basibo. Nung ay bagi mongda. Hira, kari kandabda. Tamo. Kari lere malem. Akoy mado, yang kanan natin na hospital le hori. Doktor na haibada, sel kra sang damale. Sel galay di, nanogi mating kitang pangbaya kadra. Malem, nayam basi tika amal opsyon na. Kuk si sare ne. Tamo. Nanogi inkol do. Tamo de piso haju pizarage ba. Nanaw, tawala pam ta khangdre. Mating kita pangbiyo ba tamo? Adu hay dito malem. Nayam bata singna lay tawani. Lay na di kayo piro duno. Pare tamo. Adudi, ayun sa sarugi. Tabak chat kita usi. Nata isya do mas lagse da.
sibu kadai dino ai na sel amuk thiru dusina Dada, thoi imadi. Imado masa khara kakal hoy nangbu imari yung sodana dada laini Dada, aigidi kaisu khaluno. Dine tombi hoisu numidang adum lae. oh adu idi yam pare Adu dada, imado kaidongoi putaraktoino. doctor na ne si nong ni se lekhona leini yam thuna putharani da Dada, ima laitabase ai yam nuaitiye. thoi nang exam heng da ngarabani nang wakhan pakhan khan phate ko Dada, imado nikthina phalaga puroko. imado fazana na faragane soidna porakane ba Nachana imagi laman singadaba yamna leiriye. aduni singki gadabani pare nang nikthi lemuko da chalu gi ko Film asigi tangkak asi phawba Vidyanandana thawai hakchang yauna saruk yabiram laba matung laibak thiba XD lamadagi makha taba saruk asidi hero santana Vidyanandagi marhut chinduna film asi loisinjabani masigi damak miyamna waru biroi Ibeman ki mi yaw bibro. Si dakse kitang thuna loro. 이마부 kamay tawag hidakse doktor na katang tuna lero ay bani imagi naktang naktang na piramo ayam tuna porage 아이고 혹시 뭐 그다이 되기 싫어 노티가 돌고 싶어 Tomba nang haktang leiramuko. 아득하게 비비겠어. 나 없어. 내가 왜 이러지? 이봉아, 아이기 리카트래. 받으시라. 숨 잡아. 이 잡아. 이봉아, 팔아봐. 대박. ngasi디 많은 감 그래. 노이 라이라이나 사마이 따오라시나디 미자 마포디 까마이나 라이병한 거니. ngasi디 생장이 많은 감들 나도 그래. 아두부 너무나 들어가 너무디. 에사이 거비 굿다 소이도 다 알아게 도는. 가림도 타고. I am sorry. Ako'y supanakan na di honakibane. Adubo, pambali kitro. 아버지, 이닥시가 나 비드노. 스트레이래. 쇠. 둘을 해야 되는 이닥시. 시가 나 비드노. 쇠. 말해. 이다 칭세. 비를 굽시가네. 그다 보디. 말해. 이니에도 아이고이 구딩 먹고 다독 들으셨 그래 말해. 낭기 칸바다네. 이마제 레이병 강드라바니네.
이마 넌 나사 아이코이 보호나보다 와라버려 이마 세 아이야 뭐가 내 이마나 빰나고 타고 아프다 떠오르러 해 이마 말해 살았어 이네세 이용다 뿌라가 마타오망한 박도와 집안에 Khơi thật đà nè. Khơi vào phụ mà này. Ima! Dada. Dada. Ima pura ba natro. Dada. Ima pura ba natro. Tabudi. Ima di.